Belai uanamasingcha patimung patikha lai thangnai 23 tarik horni jorao Khowai hangkorni bisingo khopjak Bidyabil amchaini Monoibari kamio khoroksa takhukno it bai bokhorok phatiriwi bukha themrangrok hinwi koktwmao sawi mankha. O koktwmano khwnawi bongni nukhungo thangwi koktwma cherwi sai mankha. O bujaknaini bumung Manoj Kumar Debbarma, bini umor 31 years rok wngkhana hinwi. Koktwmao teibo sai mankha, bo Tipra Motha khlaio hinwi kisaswk themrangrok bono naslejagwi butok khlaikha hinwi sakha bujaknai Manoj Debbarma tei bini hikbo. Phaidi khwnainai laiano bujaknai Manoj Debbarma tei bini bihik tamo sakha koktwma thumnairok bai dadak sidak malaiwi choya karwi nai tongdi chini mangpilino paithak joratwi. Gobindo bwsla, nwng ano tam khai mano, nwng ano bwthai da mano, nwng ani korok busuk borok tong, nwng sai khi maya, nono tini norom pai khe nai hwnkhe, oyong ni abo tam ma kok, hinwi sanai thangkho. O nwng yang phas phaikha na, khomota gwnang, pick up gwnang, hinkhe tai se bokhorok phatri rikha. Nono tini paisi khinani, ati hinai. Khaising thangkha, ani kok aswkno tei phano ang bono naio, justice naio, ang khai moni. Police rok jodi kun khaiya khe ang tam khai mano, ang bo naiya no. Hambai o sono. Tabuk o borok rok khai borok rok thangkha. Kharwi tongo bo. Bojak bokhorok phatiri kwrangwi khar tongo. Buphuru attack khai ri phaino saimaya kendo tabuk bongni wngkha plan thik wngya kho. Miya bo chwng ang police rokno kok sai tong phuru buphang saka kawi sabo kaisa nahai tongo. Borok andra guna te sini hom maya bile. Hwnkhe buphangni ongkhor phuru khe light se phuru khe nuhukha ta. Biyang kha thaka. Mungsa ang bo bwsai phano bwsa phano ani je gusti ani buma bupha phano jesa mungsa ang bo bongno daito ma tongnai aboni bagwi. Mane bo tabuk khai phano ulo phano khai mano ta na? Khai mano bo nukgo ang paisi tongo yakaya hinoi. Ta subaina bo chini jat asta masa masa kai. Bong thani aswk kok to ang bo sachung maya borok sai tong ta ano si siniya ko ang tam tong atwi rok sao. Bwtai khenani yakaya atwi so. O, bono ani logi songno bokhorok phatiri mani to biyang bokhorok simi phatiri ya, boni target khai to bo bono butharnani si target. Ang je uansukma tar khe bo saichung thwiya na hai ma tongo khe bahai khe bo yang ita khita kasano ayang gate rok subai khibi kha. Yang khe o bisingo nok rok subai kwrang bai kheno bo bokhorok phatiri tei khaprung bai thango, bwsala no bo sai kwrango nwng thangjak di ang tei borok naigena ani dol tongo, bon tini oro no buthawi pai oro ni riri honani atwi so. Hinkhe ang bo ani bwsai miya si bokhorok si phati thango kunung liya phano. Police rok to sai kwrango naiya no hinwi. Naiya no simi sakai tongya bo mungsa thaisa wng thakai ani daito sab tongnai. Ano sabo charinai sabo khaninai ang se saichung ani sori se ang hamya. Ang se bithi cha chai tongmani. Kosto khaiwi tong tong khe oro kebo kwrwi ang mungsa thaisa wng thamo kebo phaiya saichung si sak saichung. Hinkhe borokno police rokno sa borok to oro si phainai hinkhe ang saichung tong phuru ang khe tamo ani daito khe sab nanai. Ang bo aboni justice naio ta ang. Hinkhe bo je wngkha bokhorok phati bai tarpore bo kwlai tongo hinwi saphuru. Aphuru khe tamo rok wngkha bo to kunu sai manliya. Ano ni hinkha. Ang bo aphuru nongkhor thandro ekdom mokol phri kasa hinsi abo 1 second ni bisingo no. Khitai bokhorok phati ang khe ba aphuru se ongkhor tham bahai khe phat thanani hinwi ang bo tei phan thangao utung utung. Nai bo kubui chajan thui chochori kwlai tongkha hinkhe ang bo. O bokhorok se phati tongkha no khosai nahawi yango twi ako bokhorok rok khapung male thui si thakya thui thakya khe bo jaga kwlai tongkha. Hinkhe ang masongno phone khaikha ta, hinkhe phone khaima khwnawi no borok kajeno kha tham pai khna. Hinkhe bo bo tei borok naiya thamani oro khai bayang thangwi tei saprok bai bo bini dol rok tong ta. O dol rok bai salai tong phu thangwi. Bini dol wngkha tin char jona salni tei borok chuak arak nunglaio, mangso chalaio, da kolok kolok twilaio, tasui khibinani yakaya masa masa khe atwi rok salaio ta borok. Mane sikang baren wngkha plan bono plan khaima kai o election ni sikang hai bono target nalai tong borok. Party khaio hinwi. Tipra Motha khaio hinwi chajakya. Bo khai borok bo BJP ni chairman pho kubui dai rwng ang abo to sachungo maya. Khwnao ta. Tamni chairman? BJP mane BJP ni chairman tamni chairman ang aswk sachungo maya Kiron ta chairman khe. O je bokhorok phati rinai bo. O borok. Ati hinwi ani bwswk pick up tong bo sai si maya ati so. Ani korogo pisono bwswk borok tong. Bo da nok gana tongo pick up. Emne khe bo kunchi saya. O yong nwng tamsa mane sikang khai ang no nogo tongwi bokha logwi tong bazar hati phaiye bazar ni phaiye miya to yang bazar ba. Phaiya koi bazar hati ni phaiye hwnkhe ang mui song tongo. Hwnkhe mui song twi no sikang khai bo ayang chuak nung phaiye kutuk phaio. Hwnkhe ang upo nok doga kotong kotong khai soi tong. Hwnkhe bo sindal aro doga kotong kotong khai thabo tin kotong kotong khai soi tong hwnkhe abo yong diba. Mane atiyo yong phano ayung rok na twi saida man. Hinkhe ang tei phano nerai khai tongo, hinkhe o borok khe thukna, bukun saya nai tong ta. Nerai khai tong tong hinkhe borok khe. Biyakol bwsa biyakol. Tongo, tongo, ai tongkho. Hinkhe nini nok rogo obo hai debmung rok kuno rok, abo mari rok to tong? Tongo. It bai khitawi tin deb rok, tin rok deb thamwi khe doga rok sijak sibik khe gate. Borok yango khita chani khe tei kubuni borok hwnkha hwnkhe gate rok habwi bisingo attack khainani bagwi no borok sijak kha ta. Ang tala ri tongbai gate rok no horo hwnkhe. Hwnkhe nini nwng kaijajak da na bahai rok? Kaijajak. Nini poribar o khorok bwswk borok rok? Ang tongo, ani bihik tongo tei ani bwsa masa tongo, bwrwi bwsa. Hwnkhe nwng tabuk himwi rogo da man na bokhorok mihimo bat bwtwi rok tong nini sori? Ang to bokhorok him tongo, himwi maya sori kwlwi tongo, thwi to kwbangma thaka. Hwnkhe kaisa bo onek torkha. Hospital o thangwi tini phaikha nwng? Miya o horo hospital thangmani, hwnkhe borok sili chaita nangkha. Tai kono kok rok kwchang da muchung chini o Dongo TV ni channel ni phaising twi je bunai rok no jodi no borok nai tongkha hwnkhe tam kok rok kwchanai nwng borok no? Ang khe to bongno tang kok kwchanani, borok to bujiya bagwi chwng tini Tipra Motha khai hinwi chwngno attack khe attack khaimani Tiprasa bai Tiprasa chwng to nijini bagwi simi chwng Tipra Motha khaiya. Jotoni bagwino chwng Tiprasani bagwi uansugwi khaimani. A bisingo borok a BJP khai hinwi Tiprasa bai Tiprasano bokhorok phatwi bwkha hwnkhe to chaya. Atwi rok khainani ta naithok. Ang atwini bongno a kok sana muchung. Takhuk nini mung? Manoj Kumar Debbarma. Acha, miya horo tamo wngkha nini logi? Ano BJP ni borok rok it bai khitarwi, it asta bai khitarwi bokhorok ani phatwi thangkha. Hwnkhe ang ah jagano lengwi kwlai thangkha, ang tei aswk sai manliya. Tamoni bagwi khai abo? Kuno party loya da? Party loya, borok khai BJP khainai rok ta, ano je it bai bunai. Nwng khai tam party khaiba? Ang khai Tipra Motha khaio. Tipra Motha khai hinwi bu. Na kuno bo hai jaiti gusti soklai thani bulaimung obo hai kuno? Ate haiya, ate haiya. Abo hai kwrwi. Ate hai kwrwi. Party khaio hino abo hai bu. Party khai hino borok agi hai tei joljak tongo ta. Chini para o to besi bak no BJP khainai, hwnkhe ang chwngno dui tin poribar tongo, chwng Tipra Motha khainai. Hwnkhe borok chwngno chajakya wng ta. Hwnkhe aboni yagulo tam rok wngkha nini logi? Ang nogo khitaka, hwnkhe ani yango bokhorok phatiri bui khiklai tongma borok ani gate rok, doga rok borok sijik sibika phaiwi. Tin rok bai, rok bai khitaka. O horo khe borok ang doctor thangphuru ani gari bo kasukha. Gari kasuwi borok chwngno teisa buna naikha, attack khaina naikha chwngno. Khorok bwswk rok borok? Borok aphuru khe bupha bwsa phaio, teibo bono logi borok tongo, ano sai kwlango. Ani dol nai phaikhe no tini oro no paisinai, nono oroni no rohornai hinwi sao. Si sini bai bunai rokno? Bunai rokno to masa nukjakha Kiron Debbarma. Nwng parani no? Chini parani no. Tam rok kwlai nini kun jaiti so soklai? Mane nuklaima khe chwng bono yong yong nugo ta para o. Hwnkhe nono Tipra Motha khai no bukha ta na? Hwnkhe tabuk nwng tam rok yapri rok sanai? Ang to bono wngkha khainai. Case rinai ang bono bumungoi. Hwnkhe tabuk swk jora nini oro obo hai teibo tungphlamung rok no nukjakha? Ang doctor thangma ulo to tabuk nogo phaiwi khnakha borok buphang saka rok kawi naichom bo. Tei light rok bwthai borok, borok rok phai salai kana je kuno attack khainai rok tei kuno target no halai kana ani idea ta. Hwnkhe tini horo obo hai nwng to saka o kami o nwng saichung si hinwi hwnkhe horogo obo hai teibo wngnani sombhabona rok kotor. Borok tabuk kharwi tongjak hwnkhe tamo uansuklai tongkha saimanya ta. Hothat se tamo bang thano miya se bokhorok phatwi simani hwnkhe tini bo onek kisu khai phano mano borok. Hwnkhe nwng police rokno ja janokha? Police rokno janogwi miya o phaikha police horo. Phaiya hwnwi borok chwng naiyano hinwi sai kwrango aswk. Hwnkhe nwng tabuk swk jora khe case riya kho? Tabuk swk jora khe riya kho. A je bunai rok buphuru khe tam bai, tam bai bu? It bai khitaro, it bai. It asta bai khitaro. It pura phati thangkha na? It khangnwi wng thangkha, dui tukra wng thangkha a it. A it tabuk.